Azul fell-awen s umata, ass-agi nerza-d ɣer taddart n Ccerfa di twilayt n Tubiret. Ad ken-nawi ɣer taddart taqdimt i wakken ad twalim ciṭuḥ amek muggent neɣ amek ttwaxdament tmura n Leqbayel, imi d taddart taqdimt. Wagi qqaren-as aderbuz. Yak akka? Akka. Azul fell-awen. Azul fell-am, a weltma, ɛeslama-nwen. Smekti-d kan s yisem-ik. Gasi Muḥend Ameẓyan. Azul fell-ak a Dda Muḥend Ameẓyan. Azul fell-awen. Labas, ur k-yuɣ wara? Wellah, labas ma yebɣa. Lḥemdullah. Ihenni-k. Azul fell-ak. Ɛeslama, madame, Cheikh Salah Abdelkader. D'origine At Mansour, j'habite actuellement à Chorfa. Tamurt n xwali, tamurt n jeddi. Ma sha Allah, Allah ibarek. Allah ibarek, azul fell-ak a Cheikh Salah. Azul. Azul fell-am a weltma. Mreḥba yes-m ar taddart n Ccerfa, taddart taqdimt. Smekti-d kan s yisem, Brahim. Brahim Cemlal. Cemlal. En même temps président de comité taddart taqdimt n Ccerfa. Amek a Brahim? Ad ɛiwdeɣ ad d-iniɣ lɛeslama a weltma, mreḥba yes-m ar taddart n Ccerfa taqdimt. Brahim Cemlal. Brahim Cemlal, Ccerfa, président de comité taddart n Ccerfa taqdimt. Allah ibarek, wagi qqaren-as aderbuz, yak? Wagi qqaren-as aderbuz. Acu ara m-d-iniɣ, d isem cukkeɣ n teqbaylit. Teqbaylit, derbez, quḥ. Quḥ, d'origine. Aderbuz, lḥaǧa akka tekna d akessar akka mliḥ. Idderbez, ih. Tagi, ça veut dire idderbez, ça veut dire yekna. Voilà. Yerna yebbuḥra, yebbuḥra, yak. Yebbuḥra, même yehwa, tout moment, mi d-tusiḍ deg unebdu. Mebla asismeḍ. Climatiseur naturel. Naturel, Allah ibarek. Déjà iqubel. Parce que déjà vous doit Bgayet. Akka, d tidet. Tagi d taddart taqdimt a Brahim, yak? Tagi, bon, tagi d Ccerfa, tagi d-yettban akka d akessar. D Ccerfa. Akk d Ccerfa. Tagi d Ccerfa, akken i m-d-yenna, tagi d Ccerfa centre. Centre. Wagi usawen i d-yeffɣen kan qqar-asen Iḥerqan, adrar-agi d-iqublen akka. Ah, d Iḥerqan. D Iḥerqan. Lǧiha-hin d At Buhu, tagi d Iḥerqan, bien dit, lak-agi d taddart taqdimt. Wagi d abrid yettawin ɣer Iḥerqan. Ɛla ḥsab i d-nufa nekkni lehdur deg yemɣaren zik, dagi anda i d-yettban akka dagi, zik tella lqahwa lawan i tella Fransa dagi lawan, dagi tella lqahwa. Ṣafi, teddrem. Thudd. Teddrem. Déjà tella lqahwa dagi, mais ṣafi lawan n Fransa, mačči. Ma d wagi, wagi juste à côté, din dagi d lǧameɛ. Lǧameɛ. Wagi d lǧameɛ amezwaru deg Ccerfa, parce que tura nesɛa tlata n leǧwameɛ. Ma d wagi d lǧameɛ aqdim. L'ancien, laqbur. Ancien. Wagi d lǧameɛ aqdim n Ccerfa. Tanemmirt-ik a Brahim. Azul fell-ak a gma. Azul fell-am, lɛeslama, taddart-in tis snat. Tanemmirt. Taddart n Leqbayel akk, mačči d taddart-nneɣ weḥd-neɣ. Yerna d taddart anda sɣarayeɣ, donc taddart-iw tis snat. Taddart-in tis snat, bien sûr. Akka. Tagi d taddart-nneɣ, taddart taqdimt. Syagi akk i tella Ccerfa, mbeɛd tṣubb akk ar dihin. Akka ack-it n tudrin-nneɣ, tudrin n Leqbayel, aḥuddu aḥunnu fell-asent. Ad nuɣal ihi ar dihin. Wagi d lǧameɛ, neɣ? Wagi d lǧameɛ, lǧameɛ aqdim. Masjid Lɛatiq i s-qqaren. Voilà. Lǧameɛ aqdim. D wagi d lǧameɛ amezwaru i yebnan deg Ccerfa. Yebna 1800 et quelques, 1870 i yebna lǧameɛ-agi. Ur ihudd ara akk zdaxel ar ass-agi? Tura kuni qqaren ad rénover au 1800. Mais la date exacte, ur neẓri wara, mais yiwen ur yeɛlim. 1700. Balak 1700. Voilà, 1800. La rénovation, 1800. Mais netta yebna avant. Donc balak 1700, non. C'est pour cela i s-qqaren Masjid Lɛatiq. D aqdim, d aqbur. Ah, wagi d amezwaru akk deg Ccerfa. Sani nɛeddi tura? Ad nɛeddi tejmaɛit. Tejmaɛt. Tejmaɛt. Tamurt n Leqbayel tettwassen s tejmaɛt. Tettwassen s tejmaɛt. Tidet. Tettwassen s tejmaɛt. Ddut-d ihi yid-neɣ, ad nkemmel ɣer sdat, mazal-aɣ di taddart n Ccerfa taqdimt. Atan yezwar Brahim. Tenniḍ-d a Brahim, wagi amek akken? D axxam n Waɛraben? Bon, wagi d axxam s teqbaylit, din s teqbaylit. D axxam n inebgi Rebbi, amek i s-qqaren s teqbaylit? Inebgi Rebbi, amek i s-qqaren? Inebgi Rebbi i s-qqaren s teqbaylit. Wagi, isem-is? Inebgi Rebbi. Inebgi Rebbi, mi isem-is i ssawalen zik, isem-is fkan zik, qqaren-as lǧameɛ n Waɛraben. Ayɣer i s-qqaren lǧameɛ n Waɛraben? Qqaren-as lǧameɛ n Waɛraben parce que zik mi ara d-iruḥ umsebrid, surtout mi ara d-asen yimsebrid, yeṭṭef-iten lḥal zik, ulac les moyens de transport am tura, neɣ ttasen-d ḥaca s zzwayel d ileɣman. Ttasen-d, yeṭṭef-iten lḥal dagi. Mi ara t-yeṭṭef lḥal dagi, d yiḍ ur yezmir ad ikemmel, neɣ txemm-it Ccerfa spécialement i umsebrid d inebgi Rebbi. Seg zik Leqbayel ttqadaren akka inebgi. Ah, si zik ttqadaren Leqbayel, ala, dagi ara ẓer, Leqbayel si zik ttqadaren inebgi Rebbi, ttqadaren amsebrid, steṛḥiben. Steṛḥiben s Akken tebɣu tili tutlayt-is. Akken Ansuf s inebgi akken yebɣu yili. La preuve, qqaren-as déjà, isem i d-nufa nekni, lǧameɛ n Waɛraben. La majorité, zeɛma d Aɛraben i yeɛerjun-agi ṣṣeḥra, neɣ ma d ɛeddin yebɛed, yeṭṭef-iten lḥal, la majorité. Ad yaweḍ ar dagi. Zik, lkuṭi-agi. Kuṭi-agi. Ad yečč, ad yessu, ad yerrupuẓi. Taddart-agi akk as-d-niwel, as-d-awi ayen ixuṣṣen, taddart i Mobilisé. Lǧiha-agi zik. Syagi. Syagi zik. Yella ccɣel akka d-iniḍ d akessar akka, ccɣel sutiran cwiya kan akessar. La cave d akessar, neɣ? Ccɣel la cave d akessar. Xedmen ḥaca izwaylen-nsen, ileɣman-nsen akk, xedmen-asen même. Yettwaxdem-as la place ula iɣersiwen. Ttxemmimen lɛibad-nneɣ n zik, yerna Sexdamen lmux. Sexdamen tifexrurin-nsen mliḥ. Xedmen-as même i lḥayawan. Même i lḥayawan, anda ara yerrupuẓi, anda ara yeqqim, anda ara yerrupuẓi, anida dagina, zik mexdum i ḥaca izwaylen-nsen, neɣ iluɣman, neɣ dagi ara teqqnen dagi, ma d lɛibad dagi. Akka, d tidet. Ṭṭir, madame, la même tenfes dagi. Tusa-d Msila, ara tusa ad ici. Yeṭṭef-itt lḥal. Yeṭṭef-itt lḥal dagi. Tenfes dagi. Ad tečča, wid ixxamen dagi tečča, teswa, armi d 4 yum. Tewwi mmi-s d urgaz-is, truḥ. Allah ibarek, akked Leqbayel ttqadaren, ttɛuzzun inebgi. Mačči d amaynut f taddart n Ccerfa, am tudrin akk n Leqbayel ttɛuzzunt inebgawen. Akken bɣun ilin. Tanemmirt Brahim, tanemmirt-nwen kunwi. Tewwim-aɣ akkagi ɣer zik-nni, ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel n zik-nni. Awal n taggara, Brahim. Akken i d-nenna, akken nessexdam, zik sexdamen-t i yinebgi Rebbi. Qqaren-as lǧameɛ n Waɛraben, mi d-yewweḍ ad yerrupuẓi, mi d-zwayen xedmen-asen dagi anda ara qqnen. Tura nbeddel-as, donc tura ibeddel lweqt daɣen. Tura nerra-t, ma par exemple taddart tesɛa timlilit, tesɛa lejmuɛ taddart, neɣ Axxam n tejmaɛit. Axxam n tejmaɛit, axxam n taddart. Axxam n taddart, par exemple, yiwen yesɛa tameɣra, yeḍyeq anda ara yečč, yiwen yesɛa lǧanaza, akka par exemple, tḍeyqeḍ anda teččeḍ, anda terreḍ lɣaci-inek, neɣ nessexdam-it i taddart. Tura yuɣal d axxam n taddart. Akka, d tidet. Yuɣal d imawlan-is, yuɣal d imawlan. Nesɛa dduzan n taddart, par dduzan n taddart. Parce que taddart-agi nesɛa dduzan i tettḥwiǧ i tmeɣra, i winnat, tettparticipi deg taddart, nuɣ-iten-id dagi ten-nesrusu. Ata llant lmaṭla, llan lmaṭla, iqeslan n tmeɣriwin. Frigo, wigi d dduzan n taddart. Yettma tettɛawanem akk yes taddart. Ala, taddart akk tettparticipi-d, nuɣ-iten-id d ayla-nsen akk, win yesɛan lferḥ neɣ yesɛan lqerḥ, ad ten-yawi. Yelha akka d tajmaɛit n tmurt n Leqbayel. D tigi d tradition. Tiqeslatin, ticcuyin, kulci yella. Akka, ncallah, ala lfuruḥ kan ara yili. Ma ara teffɣeḍ f lǧameɛ-agi, abrid i s-id-tuliḍ tura, i s-id-tuliḍ tura deg Ccerfa centre, i s-id-tuliḍ tura, abrid-nni qqaren-as, abrid i s-id-tuliḍ tura, ma d dagi qqaren-as abrid uɛir. Yuɛer, ah? Ayɣer zik ur yexdim ara, zik ur yexdim ara, déjà lxedma-s, ayɣer i t-xedmen, yesɛa ssebba ayɣer i yettwaxdem. Mačči kan akka. Lawan n Fransa, lawan n Fransa dagi. Qqaren-as abrid uɛir parce que yuɛer, yeḍyeq, yessawen. Déjà l'histoire-is ayɣer i yettwaxdem, tuli-d Fransa ar dagi, tpatini s la Jeep, ṭumubil-is tpatini, ur yezmir ad yali deg virage-agi, ur yezmir ad yali. Même le véhicule français yezmer ad yali. Tagi d ssebba i s-t-xedmen, déjà tranchit. Qqaren-as abrid uɛir, deg teqbaylit, lmeɛna-s yuɛer. Yuɛer, yuɛer ad truḥeḍ, yuɛer ad truḥeḍ. Tura ur yuɛir ara, nuli-t-id dqiqa. Tura yuɣal yeshel. Yuɣal yeshel. Yuɣal yeshel. Yuɣal yeshel, tanemmirt. Yuɣal d abrid ushil. Abrid ushil. Tanemmirt-ik, awal-ik n taggara. Awal-iw n taggara, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-m à tout moment. Ad d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wigad d-isellen, wigad d-ismuzguten, wigad d-itebɛen. Taddart n Ccerfa, cukkeɣ isem-is i d lfeɛl-is, d Ccurafa. Merḥba yes-wen à tout moment. D ayen nezmer ad d-nini, merḥba yes-wen. Tanemmirt. Awal-ik n taggara? Awal-iw n taggara, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, imi d-terzam ɣer ɣur-neɣ. J'espère bien belli ad d-tuɣalem da. Ncallah. Voilà, merci. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, awal-ik n taggara, Ccix? Bon, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est une bonne initiative, nxeddem annect-agi. De toute façon, même les coutumes, les traditions, ncallah, ma tuɣal, ad nẓer ayen nniḍen. Ad nẓer ayen nniḍen, ncallah, ya Rebbi. Tanemmirt, awal-ik n taggara? Awal-iw n taggara, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad tuɣalem ara deg teswiɛt n lxir da. Ncallah ya Rebbi. Rebbi lehna da. Ncallah. Awal-ik n taggara. Awal n taggara, am d-iniɣ i kemmini tanemmirt mliḥ mliḥ imi d-terziḍ akka ɣur-neɣ. Lɛeslama-nwen daɣen à tout moment. Tanemmirt i Nabil Lqaḍi toujours. Yettazzal, yettaktivi, wa ad yeɛyu, ad s-yefk Rebbi lkuraj, yefka-wen-t i kunwi. U ncallah sya ar zdat ma yella kra i yellan, ad d-uɣalen, lɛeslama-nwen. Tanemmirt-ik, ncallah. Ini-d azul fell-awen. Azul fell-awen. Merḥba yes-wen ar dagi-neɣ. Ṣaḥḥa, tessneḍ ad thedreḍ tiṭ-iyi, ugadeɣ ad yekkseḍ amḍiq-iw. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak, tanemmirt. Nabil, Nabil d yiwen iqeddcen akkagi, yebɣa ad d-yawi amaynut neɣ ajdid i taddart-is. Ak-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-ak, a Nabil. Yelha mliḥ wayen txeddmeḍ, tebɣiḍ ad tceɛleḍ tafat neɣ allen n widak izedɣen dagi. Nekk ak-iniɣ leqdic txeddmeḍ s wazal-is, aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Awal n taggara, a Nabil. Massa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ ɣur-neɣ, lɛeslama-inek f kul lweqt. Kemm i ɣ-d-yeskaren tesɣreḍ-aɣ daymen akken i d-nettcekkir, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ula d kemmini f ayen txeddmeḍ, leqdic akk i txeddmeḍ i tmaziɣt d tmurt taqbaylit, ncallah nettmenni-am afud igerrzen. Ncallah am ass-agi, afus deg ufus akk, ad nemɛawan akk tuddar-nneɣ, ad nbeddlet ayen ixuṣṣen, u yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa akk wigad i d-ittnezzihen. Tanemmirt a Nabil. Rapidement, ad cekkreɣ igad ibedden ṣṣbeḥ-agi, l'association n taddart n Ccerfa, ama d Ccix Ṣaleḥ, ama d Brahim, ama d Crif, ama d win yebɣun yili. Ad sen-iniɣ yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, kkren ṣṣbeḥ-nni ṭwayen, aqeddac nesseyqed dagi, nhegga-d akk cwiya d ayen ilaqen. Ad sen-iniɣ tanemmirt, ur ken-tettu ara. Tanemmirt, ula nekk ad wen-d-iniɣ tanemmirt ɣef tinnubga-agi, ad yeldi Rebbi fell-awen tiwwura n lxir, akka teldim tiwwura-nwen ass-agi. Wen-iniɣ, ssarameɣ-awen afud igerrzen sya ɣer zdat, ncallah ad nettemlili di teswiɛt n lxir. Aql-aɣ ass-agi srid si taddart n Ccerfa n tudrin akk n Leqbayel, tudrin yettmagaren inebgi s lferḥ. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur ttɣullut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.